Selâm aleyküm, ürmetli, sevimli vatandaşlarımız! Millet telekanalında Meraba, Ramazan adlı programması diqqatıñızğa avale etile. Bazar ertesi künü, Ramazan ayınıñ 22-nci kününe biz qavuştıq. Alla Taalâğa soñsuz şükürler olsun! Ve bu studiyada, inşallah, sizlernen beraberlikte dülberden dülber Zenife hanım ve men, Abdulla Acıosman, inşallah, bu vaqıtnı faydalı bir şekilde keçirmege tırışacamız ve inşallah, siz de bizge yardım eteceñiz. Elbette. Hayırlı aqşamlar olsun, sayğılı teleseyircilerimiz. Bizim zevqımız, bizim keyfimiz pek güzel, kerçekten de, çünki yañı iş aftası başladı ve hayırlı iş aftaları olsun deymiz sizge ve bu studiyada biz Abdullanen kene de sizlerni can yürekten selâmlaymız. Ebet, ürmetli vatandaşlar, ve bilemiz ki, Peyğamberimizniñ hadisi, Ramazan ayınıñ başı rahmet, ortası mağfiret, soñu ise ceennem azabından qurtulıştır. Biz de ise, ürmetli vatandaşlar, yani bu üçünci qısmına, Allaha soñsuz şükürler olsun, yettik. Şimdi çoq bizim vatandaşlarımız itikafta bulunalar, yani daima Camilerde ibadet yapalar, Quran-ı Kerim ve namazlarını qılalar. Allahu Teala olarnıñ ibadetlerini qabul etsin ve inşallah Allahu Teala epimizniñ, yani cümle musulmanlarımıznıñ ibadetlerini ve orazlarını qabul etsin. Ürmetli vatandaşlar, şimdi biz sizge teklif etemiz bizim studiyamızğa biznen beraberlikte subetleşmege, qonuşmağa. Ne içün? Çünki bizim telefon bağımız açıq. Açıq, ürmetli vatandaşlar, telefon raqamlarını siz ekranlarda köre bilesiñiz. Keliñiz, eger de bizim subetimizge qoşulmağa isteseñiz, bir-biriñizni Ramazan ayınen hayırlamağa isteseñiz, çünki vaqıt kerçekten de pek az qala yata, Ramazan ayı ayı soñuna kelmekte, ürmetli vatandaşlar, keliñiz, bu fırsatnen inşallah faydalanayıq ep beraberlikte. Ep beraberlikte, çünki bizim telefon bağımız da çalışmaqta, bunı unutmañız. Ve bugünki bizim mevzumız rızqqa bağışlanacaq, yani rızqı, insannıñ rızqı artsın diye ne yapmaq kerek ve atta bugün biz sizge teklif etecemiz güzel bir duanı oqumağa, yani insannıñ rızqı artsın diye ve iç azlaşmasın diye. Ve bu studiyada bizim ocamız da bulunacaq ve bütün sizni meraqlandırğan suallerge cevaplarnı inşallah berecektir. Şimdi ise adet üzre teklif etemiz güzel bir ilâhini diñlemege, yani Külmek bu sadaqadır degen bir ilâhi, keliñiz ep beraberlikte diñleyik. Maşallah. Keliñiz, ürmetli vatandaşlar, ep beraberlikte muqaddes ilâhini diñleyik. Buyurıñız. Güneşe baq, ayata baq, denize baq, yağmurlara baq, Ne güzel hayat bu maşallah. Sağına baq, soluna baq, insanlara mutlulukla baq, Ne güzel hayat bu maşallah. Hadi sen de bir dene, koy elini kalbine, Gül her ne olursa, gülmek sadaka. Gel katıl sen bize, koy elini kalbine. Gülmek sadaka, gülmek sadaka. Aç kalbini herkese n'olur, Sonu elbet mutluluk olur. Gülmek sana yakıştı maşallah. Wow, wow. Kollarını açsana n'olur, Kenetlenir herkes bir olur Bu güzel dünyada maşallah. Hadi sen de bir dene, Koy elini kalbine, Gül her ne olursa, Gülmek sadaka. Gel katıl sen bize, Koy elini kalbine, Gülmek sadaka, Gülmek sadaka. Maşallah, maşallah sana, Er gün mutlu olsana, Demiş ki Resulallah. Gülmek sadaka, Maşallah, maşallah sana, Er gün mutlu olsana, Demiş ki Resulallah. Gülmek sadaka Hadi sen de bir dene Koy elini kalbine Gül her ne olursa Gülmek sadaka Gel katıl sen bize Koy elini kalbine Gülmek sadaka Gülmek sadaka Maşallah maşallah sana Her gün mutlu olsana Demiş ki Resulallah Gülmek sadaka Maşallah maşallah sana Her gün mutlu olsana Demiş ki Resulallah Gülmek sadaka Gülmek sadaka Gülmek sadaka Gülmek sadaka Gülmek sadaka. Kerçekten de gülmek sadaqadır, sayğılı seyircilerimiz. Siziñ yüzleriñizde daima tebessüm olsun ve külmek içün Yüce Rabbimiz sizge çoq fırsatlar versin hayat devamında. Evlâtlarıñız quvandırsın, ana-babañız sağ-selâmet olsun yanıñızda ve hayatıñız daima böyle küneşli ve aydın olsun. Ve Yüce Rabbimiz yardımcı olsun, yani daima er yapqan ibadetiñizde, er yapqan işiñizde, er atqan adımıñızda er daim Yüce Rabbimiz sizge yardımcı olsun ve hayırlı arzu-niyetleriñize irişmeye nasip-qısmet etsin. Amin. Maşallah, Zenife hanım, bir dua kibi yaptıñız şimdi studiyamızğa. Amin dep aytamız. Amin. Çoq sağ oluñız. Ürmetli vatandaşlar, asılında biz rızq aqqında şimdi söz yürütmege başladıq, yani Programmamıznıñ mevzusı rızq inşallah olacaq, öylemi, Zenife hanım? Elbet. Ve bilemiz ki, rızq bu nedir? Rızq bu, yani aşap içken ve bizge fayda ketirgen şeylerge biz rızq dep aytamız. Yani Alla Taalâ er bir insanğa belli bir taqdir, yani rızq bere. Bir insanğa yani çoq bere, bir insanğa az bere. Lâkin er şeyge biz şükür Allağa dep aytmağa kerekmiz. Ne içün? Çünki bu rızq İman şartlarından keledir. Bilgenimiz kibi, ürmetli vatandaşlar, iman şartı altıdır. Nasıl bu iman şartları? Keliñiz, ep beraberlikte tekrarlayıq. Mümkün olsa, Zenife hanım. Elbet, buyurın. Birinci iman şartı bu Allaha iman, yani er bir musulman Allaha iman etmek kerektir. Ekinci iman şartı bu Allahnıñ meleklerine inanmaqtır. Yani bilgenimiz kibi, dört büyük meleklerimiz bar ve tamam bu dört meleklerge biz inanmaq kerekmiz. Soñra ise, ürmetli vatandaşlar, Allahnıñ kitaplarına inanmaq kerekmiz. Bu, bunda da dört büyük kitabımız bar. Bundan da ğayrı, Allahnıñ peyğamberlerine inan, inanmaqtır. Quran-ı Kerimde, muqaddes Quran-ı Kerimde peyğamberlerniñ 25 adı keçe. Lâkin bilgenimiz kibi, peyğamberler pek çoq edi. Saymaq aslında olarnı mümkün degil. Ne içün? Çünki tap Adem aleyhisselâmnıñ, aleyhisselâmdan başlap, bizim Peyğamberimizge, yani Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve selâmğa qadar pek çoq peyğamberler keldi, kelip keçti ve olarnı saymağa pek qıyındır. Ve Quran-ı Kerimde tek peyğamberlerniñ 25 adı añıla. Ve bundan da ğayrı, ürmetli vatandaşlar, ahiret kününe inanmaqtır. Bu, iman şartlarınıñ beşinci şartıdır, ahiret kününe inanmaqtır. Yani er özüni sayğan musulman ahiret kününe inanmaq kerek. Bilemiz ki, İsrafil aleyhisselâm sur degen bir şeyge üflecek ve ahiret künü epimizge, yani bütün insanlarğa, tek musulmanlarğa degil de, bütün insanlarğa ahiret künü, yani başlanacaq. Ve altıncısı, inşallah, bu qader ve qazağa iman. Ve tamam buna rızq kire, yani bu bölümge, bu qısımğa rızq. Er şey Allahtandır, yahşılıq, yaramaylıq, qaza, belâ, er şey Allahtandır ve daima biz Allağa şükürler etmek kerekmiz. Ne içün? Çünki ayat bu asıl da imtiandır. Öylemi, Zenife hanım? Ve imtiannı biz nasıl şekilde keçsek, inşallah, Alla Taalâ da bizge kelecekte, yani inşallah, öbür dünyada bizge qarşılığını kösterecek, inşallah. Ve tamam, rızq, rızqqa da. Ürmetli vatandaşlar, biz inanmaq kerekmiz. Asılında, eger de biz bir de bir iman şartlarından birisine inanmasaq, biz musulman dep sayılmaycaqmız. Bu, bunı bizim islâm alimlerimiz qayd ete ve böyle çağıra, er bir islâm şartları beştir ve iman şartları altıdır. İç birisine inanmaq yoqtır. Er kesge, yani er şeyge inanmaya kerekmiz ve er şey Allahtan da olğanını bilmege kerekmiz. Pek güzel sözlerni böyle sohbet olaraq, yani bizim seyircilerimizge añlattıñ. Alla qabul etsin. Amin. Şimdi ise, sayğılı seyircilerimiz, teklif etemiz güzel bir hadis-i şerifni diñlemege, baqmağa. Tamam bu hadis-i şerif de rızqqa bağışlanğan. Buyurıñız. Dünya rızıqnı qazanmaq hususında güzel areket etiñ, çünki er kes oña ne taqdir etilgen olsa, oña nail olacaqtır. Maşallah, kerçekten de yahşı bir hadisni bizge taqdim ettiler. Asılda, ürmetli vatandaşlar, bilgenimiz kibi, Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve selâm bizge nümüne olaraq bu dünyağa endirildi. Ve tamam bu insandan biz nümüne almaq kerekmiz. Asılda, Peyğamberimizniñ sünnetleri pek çoqtır. Peyğamberimizniñ sünnetlerini biz daima ögrenmek kerekmiz. Sünnet ne degeni asılda? Bu, Peyğamberniñ aytqan şeyleri ve Peyğamberniñ yapqan şeyleri de bardır. Ve buña biz diqqat ayırmaq kerekmiz ve amelge, yani meydanğa ketirmege ve bizim balaçıqlarımızğa aşılamağa kerekmiz. Ve inşallah bizim sağlam, inşallah kelecegimiz olacaq. Ebet, Abdulla, aslında, insannıñ bu hayatta, bu fani dünyada bütün yapqan areketleri, sayğılı seyircilerimiz, ameliy kitabına yazılmaqtadır. Ve, işte, onıñ içün bazı insan, yani dinimizni güzel bilgen insanlarımız, musulmanlar, onlar bu şeyni hatırlap, daima bu hayatta güzel areketlerni yapmağa tırışalar ve savap qazanmağa tırışalar. Ve bu areketler, yani, nege bağlı? Cami qursa insan, yol yapsa, yani çeşme qursa, ölgen soñ bile ameliy kitabı qapanmay eken ve bu yapqan bütün iyilikleri onlar o ameliy kitabına daima yazıla ve savap olaraq yazıla. Şunıñ içün, sayğılı seyircilerimiz, evel-ezelden aslında bilemiz ki, hanlar devrinde bizim böyle bay, varlıqlı insanlarımız daima camilerni qurmağa tırışa ediler, mektepler qura ediler, balalarımız oqusın diye, ve yollar, köpürler, çeşmeler yapa ediler, yani bütün insaniyetlige iyilik yapmağa tırışa ediler, olarıñ vefat etken soñ bile ameliy kitapları qapanmasın ve savaplar ep yazılsın diye. İşte, bugün de, bugün böyle bizim iyi niyetli insanlarımız pek çoqtır, şükürler olsun, ve bugün Qırımda bir çoq camilerimiz qurulmaqta ve bu camiler, elbette ki, bizim insan, yani para taraftan yardım etken bizim bayvatça insanlarımıznıñ destegi ile qurula ve yapıla ve çoq şükürler olsun deymiz buna. Şimdi ise teklif etemiz buna bağışlanğan güzel bir levhanı seyir etmege, yani iyilik yapmaq ne qadar savaplı bir iştir. Buyurıñız. Buyurıñız. Varlıqlı ve bol bereketniñ saibi olğan musulmannıñ esas vazifelerden birisi, bu sadaqa bermektir. Sadaqa ise muhtac insanlarğa kösterilgen yardımdır. Dindaşına ağır vaziyette uzatılğan qol, atta tebessüm İslâmda büyük savap ve sadaqa sayıla. Er bir yapılğan eyilik ise bizni Yüce Rabbimizge yaqınlaştıra. Peyğamberimiz salâlâhu aleyhi ve sellem böyle buyurdı, Cömertlik, bu terek, onıñ tamırları cennette, putaqları ise bu dünyada. Yahşılıqnı yapqanlılar mıtlaqa bu putaqlarnı taparlar. Qızğançlıq, o da terek, onıñ tamırları cehennemde, putaqlar ise bu dünyada. Qızğanç insannı bu tamırları. Cehenneme keterecekler. Başqa hadiste ise böyle buyurğan, Qızğanç insan Allahtan, cennetten ve insanlardan pek uzaq tura, amma ateşke o pek yaqın. İslâm dini ürmetke, eyilikke ve yardımğa çağırğan bir dindir. Sadaqanı bermek içün çoq para kerek degil, insannıñ ıntıluvı ve istegi bazı vaqıtları pek müim, çünki yahşı niyet İslâm dinimizde yarım iştir dep aytıla. Belli olğanı kibi, qurulğan Allahnıñ evine, yani camige qoşulğan isse de büyük savap olaraq sayıla. Camiler Allaqa ibadetlerni köstermek qurulğanı sebebinden bu binalar eñ ürmetli yerlerden birisidir. İslâmda sadaqatül cariya degen ibare bar. Bu sadaqa içün insan sıñırsız ücret qazana. Hadislerniñ birisinde sadaqatül cariyağa ait olğan areketler aqqında yazılğan. İnsan bu dünyanıñ terk etken vaqtında onıñ areketleri bite, amma istisna olaraq tek üç areket qala, yani sadaqatül cariya, başqalarğa faydalığını ketirgen bilgi ve insannıñ hatırasına dua qılğan dindar balaları. Hadiste añılğan sadaqatül cariya añlamına yollarnıñ, köpürlerniñ, quyularnıñ, camilerniñ, hayriye aşhanelerniñ, hastahanelerniñ, mekteplerniñ ve başqa insan içün olğan faydalı binalarnıñ qurulışı kire. İnsanlar bu binalarnen qullanğanına qadar qurulışqa öz maddiy ve başqa issesini qoşqanlarğa ücret ameliy defterge yazılacaq. Allağa şükür olsun, al-azırda Vatanımızda yerli din cemiyet ve diniy idaremizniñ teşebbüsi ile bir çoq güzel camiler ve ibadethaneler qurula. Olarnıñ sayısı kün-künde arta. Evelsi aytqanımız kibi, er bir dindaşımız bu güzel işke de öz issesini qoşa bile. Hususan muqaddes Ramazan ayında bu kibi areketler pek kerekli ve güzeldir. Bugün sayğılı seyircilerimizge Aqşeyh rayonında Berezovka köyünde qurulğan cami aqqında tarif etmege isteymiz. Cami pervasız olmağan dindaşlarımıznıñ küçü ile qurula. Al-azırda Allah eviniñ qurucılığı faal devam ete. Keçenleri camide plita qoyuldı. Bundan da ğayrı, qadınlar bölügi içün qatınıñ temeli qoyuldı. Şimdi caminiñ suvuqlardan ve yağmurlardan saqlamaq maqsadınen damını yapmaq lâzimdir. Şu cümleden Berezovkada yaşağan dindaşlarımız yardımğa muhtaclar. Keliñiz öz küçlerni ve paralarnı eyilikke masraf eteyik, çünki belli olğanı kibi, Ramazan, bu hayır işlerniñ zamanıdır. Maşallah, maşallah, Fatime, kerçekten de Ramazan ayı bu yahşı işler zamanıdır. Ve bundan da ğayrı, ürmetli vatandaşlar, em Ramazan ayında, em de asıl da başqa aylarda da biz yahşı işlerni yapmağa kerekmiz. Ve bilgenimiz kibi, asıl da bu sadaqa, sadaqanıñ pek böyle savabı büyüktir. Ve asıl da, meselâ olaraq, ürmetli vatandaşlar, yahşı bir şeyni sizge añlatayım, yani bir ocam böyle teklif etti, eger de sen savap qazanmağa isteseñ, ne yap? Ne yapmalısıñ? dedi. Ve böyle cevaplandı, yani camilerge barıñız da, böyle birer-birer tespi er bir camige beriñiz, yani sadaqa olaraq bu camige qaldırıñız. Ve er bir insan, yani zikr ketirgen insannıñ savabı bu insanğa da ketecek. Ana sana, sen evde, mesele olaraq, yuqlaysıñmı, oquysıñmı, aşaysıñmı, sana başqa camilerden savap yazılacaq. Neçün? Çünki sen bu camilerge tespi bıraqtıñ ve seniñ tespinlernen qullanalar insan, olar savap qazanalar ve Siz de, ürmetli vatandaşlar, savap qazana bileceksiñiz. Ne qadar yahşı ve ne qadar qolay bir şey, ürmetli vatandaşlar. Şimdi bizim telefon bağımız bar, haber eteler bizge. Buyurıñız, qabul eteyik. Alo, selâm aleyküm. Buyurıñız. Efirimizge hoş keldiñiz, buyurıñız. Alo, sağ oluñız, Alla razı olsun. Bizim Alo. Buyurıñız, Alo, buyurıñız. selâm aleyküm, selâm aleyküm. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Güzelden güzel Zenife hanımız, küler yüzlü. Sizge tebessümnen yayınnı alıp barğan bizim ürmetli, aq göñülli Abdulla beyimiz, aqşam şerifeñiz mübarek olsun! Cümlemizge, sağ olun. Bütün, bütün sizlerge, siziñ taqımıñızğa, bütün musulman ümmetine bu Ramazan şerif mübarek olsun! Ebet, endi az qaldı. Men bellesem, sekiz kün, endi Qadir geceler olacaq, biz siziñ pek sağınacaqman. Men şahsan er kün radio qulağımda, televizor közüm yanında sizleriñ sağınıp qalacaqman Ramazannı. Aydı, inşallah, qısmet etse, er keziñ yapqan ibadeti, tutqan orazalarımız, qılğan namazlarımıznı Allah qabul maqbul etsin. Bütün musulmanlarnen beraber bizim Oraza bayramımızğa sağ-selâmet yetişmekler qısmet etsin. Sağ oluñız. Alla razı olsun sizden. Amin, ya Rabbim. Abdulla. Ebet, Melih apte, buyurıñız. Abdulla. Ebet. Abdulla. Abdullaya nazar degmesin, valla. Ebet, buyurıñız, Melih apte. Abdullağa nazar tiymesin, e, ne dep aytam men, maşallah, subhanallah, nazar tiymesin. İnşallah. Abdulla. Mına, men sizge özümni evimden telefon açsam, bek güzel qonuşam. Qızımnı evinden çaçmalayım, bağışlañız, çünki Yoq, bir şey degil, estağfurullah. Yeter ki, telefon açıñız, Meliya apte. İnternetten alıp bereler. Onıñ içün men siznen añlaşıp olalmay ekenim. Endi añladım. Maşallah, Melih apte, yeter ki siz telefon açıñız, kerçekten de böyle künde efirlerni yaraştırasıñız, bizim göñlümizni köteresiñiz, bile qanatlandırasıñız bizni kerçekten de ve biz künde daa güzel yayınlarnı yapmağa tırışamız, çünki böyle siziñ kibi açıq göñülli insanlarımız bizge daima telefon açıp teşekkürlerini bildireler, çoq sağ oluñız, biz aslında kerçekten de Millet içün çalışamız, sizler içün çalışamız ve büyük zevq alamız bu işten. Asılda, Zenife hanım, bilesiñiz, Melih apteniñ sözleri bizim yüreklerimizge bal kibi Ebet. yaqındır ve kerçekten de, Melih apte, siz bizge telefon açıp, bizge yürek beresiñiz, bizge destek yapasıñız ve bizim programmamız böyle qolaylıqnen ketmege başlay, bizim mevzularımız böyle yahşı bir şekilde açıqlana. Çoq sağ oluñız, böyle vatandaşlarımız bizge qol tutqan tutqan olsa, inşallah, biz de, demek, biz doğru yoldamız, Ebet. inşallah, yani biz İslâm yolundamız ve bizim halqımız içün biz hızmet etemiz. Melih apte, Allah sizden razı olsun. Razı olsun. Şimdi daa bir telefon bağımız bar. Keliñiz, onı da qabul eteyik. Alo, Alo. selâm aleyküm. Televizordan biraz uzaqça tursañız, daa güzel Selâm aleyküm, eşitirsiñiz. biz sizni diñleymiz, siz canlı efirdesiñiz, buyurıñız. Alo. Alo, da. Selâm aleyküm, siz canlı efirdesiñiz, buyurıñız. Ebet, aytıñız, buyurıñız. Alo, selâm aleyküm. Aleyküm selâm, aleyküm Bayram selâm. şerifleriñiz, Ramazan şerifleriñiz hayırlı olsun. Cümlemizge inşallah. Orazalarıñıznı Alla qabul etsin. Amin, ya Rabbi. Qaydan bizge telefon açasıñız? Özüñizni tanış etiñiz, lütfen. Buyurıñız. Sizlerge bir sualim bar. Mına bizim bir tuvğanlarımız Qırımdan uzaqta yaşaylar. Ebet. A, men Gülizarnı, adım Gülizar. Aha, Gülizar abla. Sağ oluñız, telefon açqan içün. Aha, buyurıñız. Vot, olarnıñ adından mümkünmi maña fitir bermege? Olarnıñ adından fitir bermege. Olarnıñ adından mümkünmi maña mında fitir bermege? Çoq sağ oluñ sualiñiz içün, Gülzar abla. Allah sizden razı olsun. Ebet, bizim fikrimce köre, fikrimizge köre, elbette, olur. Eger de olar uzaq yerde olsalar ve bu muhtac olğan insan Qırımda mesele olaraq olsa, olarnıñ adından siz bere bilesiñiz, bunda iç de problem olmaz. Yani niyet alasıñız, yani olarnıñ adından siz fitir parasını bermege iç de problem olmaz. Ve inşallah, eger de isteseñiz, bizim ocalarımız da bunı tasdıqlar. Ebet, aslında eñ esas, sayğılı seyircilerimiz, er bir yapılğan iş, işten evel bu güzel niyettir ve güzel niyetnen biz işlerge, işlerimizge irişsemiz ve tırışsaq yapmağa, bazı vaqıtlar aslında bir insan yahşılıq yapmağa istey, yahşı bir areketni, amma niyetlene, amma yapıp olamay, afsus ki, işte, bir sebep çıqa, amma kene de niyeti güzel olduğı, temiz niyetli olğanı içün, men bilesem, Yüce Rabbimiz, elbette, savap olaraq Ebet, ebet. Qabul ete bu niyetini ve bu eñ evelâ niyettir, doğrumı? Ebet, eñ evelâ Oraza niyet. tutacaqta da biz niyetlenemiz, namaz qılmaqta da, qılmazdan evel de biz niyet etemiz namaznı qılmağa, işte, sayğılı Lâkin seyirciler. daa bir şey bar, Zenife hanım, eger de ürmetli vatandaşlar, mesele olaraq yaramay bir niyetiñiz olsa ve bu niyetni kerçekleşmege Olmasañız, yapmadıñız, Alla Taalâ sizge savap bere. Ne içün? Çünki siz bu yaramay şeyni yapmadıñız. Ne qadar yahşı bir şeydir. Yani er şey niyetnen bağlı. Güzel niyetlerimiz olsun inşallah ve bizim milletimizge, bizim halqımızğa biz destekçi, yardımcı olayıq ve inşallah böyle sağlam halq olaraq yaşayıq bizim ana Vatanımızda. Ebet, şimdi, sayğılı seyircilerimiz, teklif etemiz güzel bir levhanı baqmağa. İşte bu levhada Yancu adlı bir köy Qırımda bar eken. Biz de yaqında tanış oldıq bu köyden. İşte bu köyde yaşağan musulmanlar yahşı niyetnen andaki camini qurmağa başladılar, yani on altıncı asırnıñ camisini kene de tiklemege başladılar, cami yoq olmasın diye. İşte, Allahu Teala olarnıñ yahşı niyetini qabul etsin ve sizge teklif etemiz bu Yancu adlı köyden tanış olmağa ve olarnıñ niyetine qoşulmağa. Buyurıñız. Yancu, qırımtatar halqınıñ yüreklerinde bu söz akisseda kibi yañğıramaqta. Uzun, çoq sesli, dağlardaki aksiseda kibi. Bu ses endi keri qaytmaycaq asırlar, bir vaqıtları şuvuldap aqqan uçan suvlar, ecdatlarımıznıñ adlarınen göñüllerimizge kelip ura. Yancu, ğayıp olğan bir köyçik, eskiden qalğan, yıqılayatqan evçikler, Olarğa baqsañ, adamlar mında çoqtan yaşamağanı birden añlaysıñ. Lâkin künlerniñ birinde, mücize kibi, Yancu köyüniñ sakinleri Aqyar Bayır dağınıñ eteginden kelgen ezannıñ sesini eşittiler. Bu ezan sanki bir dağ yeli kibi, mında ösken bayır ve tereklerden keçip, yerge kelip yetti. Etrafnı canlandırdı. Nedir bu, ne yerden, kim? dep insanlar soraylar. Ezan bayırçıq töpesinde viranege oğrağan camiden kele eken. Bu ne demek, yañı zaman, yani eñ deñişmelerniñ, savap işlerniñ vaqtı keldi demektir. Yerli din cemiyetiniñ başı Muslâdin Muslâdinov Yancı köyünde sekizinci senelerniñ soñundan berli yaşap kelmekte. Bu köy ecdatlarnıñ toprağıdır. Это я понял от своих родных, то есть бабушки, дедушки, потому что olar bu köydenler. И они приезжали, когда я только переехал, они сказали, что эта мечеть, и тогда она использовалась как склад совхозный. Здесь зерно было и тому подобные вещи. И сами местное население тоже этот склад называли мечетью. Eskiden qalğan cami, ekspertlerniñ fikrine köre, on altıncı asırda qurulğan. Daa eki biñinci seneleri Yancı köyüne qırımtatar şairi, qurucı müendis İdris Asanin kelgen. O, şu camini başqa buña oşağan inşaatlarınen qıyaslap, nisbiy talilini keçirdi. Meraqlısı şunda ki, seysmopoyez vazifesini becergen divarlar, içine kirsetilgen ağaçlar on altıncı asırğa aitligini köstere. Şu bina daa çoq diger meraqlı hususiyetlerni saqlap kele. Gde mı stoim, i vot eta vsâ vot eta territoriya vot, eto mezarlıq, eski tatar mezarlığı. Pek çoq baştaş vışlo iz etogo mezarlıqa, no v te godı, kotorıye ya vot sobiral, kotorıye beshoznıy baştaşlar lejali, zdes vsö ya sobiral, ih uvezli v Bağçasaray togda, eto eşö v te devyanostoye godı. A eti vot baştaşlar, kotorıye vot mnogo ostalos, eti baştaşlar imенно vışli so sklad, skladki cami. Sovet devriniñ zamanında akimiyet tarafından cami anbar olaraq işletilgen. Bir qaç yıl evelsi camini bütünley yıqmaq istediler. Lâkin ibadethaneni sanki Yüce Rabbimiz özü saqlap keldi. Daje priyezzali i na maşinah, uje i s raboçimi. Nu, po milosti Allaha mı. Sahranili ее. Eki yıl evelsi yerli sakinler qadimiy camini ğayrıdan tiklemek qararğa keldiler. Teşkiliy gruppa Qırım musulmanları diniy idaresi ile beraberlikte tehnikiy ve leyha masraf vesiqalarını resmiyleştirilgen bağlı işlerinen oğraştı. Vesiqalar sadaqa ve hayriye paralarına azırlana. Binanı tiklemek içün Bağçasaray, Aqmescit ve Aqyar şeerinden insanlar kele. Endi divarlar qalandı. Tavannı tutacaq tavan ağaçları yerleştirildi. Leyhanıñ ustaları cenüp-şarhiy divarnıñ qılımtalarını saqlap qaldırdılar. Binanıñ damını qapatmaq içün kiremitler de azır. Çerepitsa будет, nu, vot kak tam kolodец, vot, kvadratnaya, inşallah, çerepitsa, potomu çto seyças tatarki kak takovoy vot eto vot nastoyaşçey netu, ono ne hvatayet, a takaya vot italyanskaya vot eto, ona, vo-pervıh, i dorogostoyaşçaya oçen, nu i vot tak vot estestvennuyu vot etu mestnuyu çerepitsu, hotâ ona i kvadratnaya, mı reşili kak vot kolodets perekrıli, tak i budet cami, inşallah. Mustadin ağa tek bir şeyge yazıqsına, insanlar köyden kete. 23 qırımtatar qorantadan bugünki künde tek yedi aile qaldı. Evlerni satıp keteler. Bunıñen beraberlikte köy öz baştaki körünişini ğayıp ete. Köy boş olmaz. Buna Musladin ağa can-yürekten inana. Halqımız birleşip, yancını yaşatmaq kerek, inşallah öyle de olur. Ya bı hotel obratitsa k cemaatı, bizde bir yol bar. Luçe togo, kakuyu dorogu nam pokazal Allah çerez poslannika svoego proroka Muhammeda salâllahu aleyhi ve selem, netu. Nikakiye tam partiynıye dvijeniya, nikakiye tam organizatsiyi, nikakiye tam i drugiye vot takiye vot vsâkiye meropriyatiya, oni bizge fayda bermeycekler. Biz millet olıp, halq olıp saqlanıp qalmaq istesek, mında özümizniñ Vetanımızda hocayın olmaq istesek, vot bizler dinimizge sıqınmaq kerekmiz. Bizler Rabbimizni bilmek kerekmiz. Ne içün o bizni yaratqan? Ne istey bizlerden? Nasıl yol körsetken bizge? Ne demek o Quran-ı Kerim? Anuvın biz añlasaq, anuv yolğa tursaq, soñ biz adam olacamız, doğrusını aytırız, adam olacamız. Amma şimdi birisi anda çeke, birisi mında çeke, birisi u yaqqa qaça, birisi mında qala. Bizde bir yol bar. U yolğa tursaq, biz de soñ adam olıp, biz de özümizniñ Vetanımızda hocayın olıp, biz de Rabbimizniñ bizge yollağan, bergen qanunları boyunca yaşasaq, soñ doğrulacaq belimiz. Ana şu işte. İnsanlarnıñ yolları farqlıdır, em uzun, em qısqa, em meşaqatlı, em de quvançlı. Lâkin Yüce Rabbimiz köstergen, bizlerni birleştirgen bir yol daa bar. Bu yol, doğma evniñ bosağasına alıp ketirgen yoldır. Kerçekten de, ürmetli vatandaşlar, Alla Taalânıñ yipine sarılıp te, Qırım, ana Vatanımızda, ana topraqlarımızda yaşamaya kerekmiz. Bizim köylerimizde bizim qırımtatar qorantaları qalsın, inkişaf etsin ve bizim muqaddes camilerimiz Ep qurulsın. Da, bir de bir kere olmasın, yani bir cami olmasın da, eki, üç camilerimiz köylerde olsun, ürmetli vatandaşlar. Tamam, onıñ içün Qırımnı bıraqmañız, ana Vatanımızda yaşayıq. Ve camiler tek qurulmasın, sayğılı seyircilerimiz, bu camiler ep musulmanlarla tolsun ve birlik-beraberlikte namazlar qılınsın, bayramlar, yani, bayram namazları qılınsın, bayramlar yapılsın, millet bölünmesin ve camilerimiz boş turmasın, eñ esas. Amin, ya Rabbim. Ürmetli vatandaşlar, vade etkenimiz kibi, bizim studiyamızda musafirlerimiz bulunmaqta. Keliñiz, sizge olarnı taqdim eteyik, inşallah. Bizim ocamız, ilimdar ocamız Canbazov, Quran hafızlıq medresesiniñ müdiri. Selâmü aleyküm, ocam. Aleyküm Hoş keldiñiz. Hoş keldiñiz. Seytmir Abdurahimov, bu Qurman medresesiniñ, hafızlıq medresesiniñ talebesi ve İsmail Baydaq, o da tamam bu medresesiniñ talebesi ola. Selâm aleyküm, efirimizge hoş keldiñiz, mubarek Ramazan ayları cümlemizge hayırlı olsun. Aleyküm selâm, sizlerge de hayırlı mubarek olsun, inşallah. Ramazanlar nasıl keçe, ocam? Elhamdülilâ, yahşı, bir coruq, Ramazannıñ bereketini epimiz duyamız. Elhamdülilâ, er şey güzeldir. Maşallah, ocam. Ürmetli vatandaşlar, biz ise sizge hatırlatmaq isteymiz, bizim studiyamızda telefonlar çalışmaqta. Eger de sualleriñiz olsa, bizim musafirlerimizge, bizim din ocamızğa mıtlaqa telefon açıñız, sualiñizni beriñiz ve inşallah bizim ocalarımız sizge cevaplanırlar, inşallah. Biz ise subetimizni başlayıq. Başlayıq. İlimdar oca, mına şimdi Ramazan ayınıñ devamında, yani er qasabada iftarlar keçirile. Sizde qasabada insanlar böyle tırışalar, ıntılalarmı iftarlarnı keçirmege? Eyi, elhamdülâ, Qurman qasabasında, bir çoq köylerinde öyle qalabalıq, qalabalıq şekilde nice iftarlar yapıla. İnsanların mesüliyetini, Qırımda yaşağan adamların birligini, sevincini körmek, kerçekten Ramazan ayında sevincini duyduran bir şeydir. Maşallah, aslında Ramazan ayı kerçekten de birleştire bizim milletimizni ve insanlarımız tamam camilerge kelip ep birleşeler ve bu aş pişirme olsun, yani iftarğa azırlıq olsun, bu insanlarımıznı bir yerge ketire ve böyle güzel bir müitni yarata. Bu ayda Peyğamber Efendimizniñ buyurdıqları kibi şeytan zincire bağlanıy, o yüzden baqaysıñ ki, adamlar, maşallah, bir-birinen güzel sözlernen keçire, bir-birinen sadaqaları berip, iftarlara çağırıp, bu munasebetleri körgenim vaqıt yüreğim sevinçten doluy, elhamdülillah. Maşallah, maşallah ocam. Maşallah, maşallah. İlmdar oca, aslında bizim eñ esas mevzumız bugün bu rızq mevzusıdır. Ve hadis-i şeriflerni de biz kösterdik ondan evel, em levhalarımız da oldı, azırlandı. Aslında rızq degende, Abdulla qısqaca aytıp keçti, yani rızq nedir bu? Amma rızqnı azlaştırğan şeyler, yani insannıñ rızqını kesken şeyler nedir? Yani nasıl areketler rızqnı azlaştıra insannıñ hayatında? Nu, birinciden biz rızqımız ne olğanını epimiz bilemiz. İnsanıñ aşadığı, içtiği, faydalandığı er şey rızq sayıla. O, imanıñ şartlarından bir danesidir. Bilesiñiz, rızq meselesine iman etmek, imanıñ şartlarından bir danesidir. Allahu Teala Quran-ı Kerimde Rızq sualiniñ cevabını bizlerge açıqladı, çünki rızq meselesi bir çoq adamların zihinlerini meşğul etken suallerinden biridir. Adam soray, rızq nedir? Allahu Teala onı Quran-ı Kerimde açıqladı. İşte, rızq Allahtan kelgenini, Allahu Teala istediği kişilerge rızq bergenini, istediği kişilere onı keniş yapqanını, biriniñ daraltqanını köstere. Tabi ki, rızqın Geniş olması ya da daralmasınıñ bir sebepleri bardır. Misal içün, bir hadis-i şerifinde Peyğamber Efendimiz aleyhi-salâtu ve-selâm buyura, Adamlar kerçek dayın, kerek dayın Allahtan qorqsalar edi, saba yuvasından çıqqan quşları kibi aç çıqıp, aqşam toq olaraq qayta ediler. Yani mında bizler añlaymız ki, insanıñ rızqı keniş olması içün birinciden haram ve elâllara muqayt olmaq kerek. Dinge sarılmaq kerek. O olsa, rızqımız keniş olur. Peyğamber Efendimizniñ vaqtinde ekincisi dinimizge sarılmaq. Rızqıñ keniş olmasını istesek, köstergen bir Olay bar. Peygamber Efendimizin vaqtinde eki ağa-qardaş bar edi. Bular bir horantada yaşay ediler. Bir qardaşı Peygamber Efendimizin sünnetine, dersine kete edi. O biri evlerge rızqını tapmaq içün, işte, bir şeyler qazanmaq içün pazara kete edi, bir iş yapa edi. İşte bir kün ağası Peygamber Efendimizin yanına kelip, Ya Rasulullah, dey, men er şeyni añlayım. Qardaşım siziñ sohbetiñize kele, Quran oqumaya ögrene, amma bizim qorantamız bar. Bunları baqmaq içün, bunları baqmağa kerek, çalışmaq kerek, dedi. Peygamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm oña baqıp, dedi ki, Ya sen hiç tüşünmediñmi, Allahu Teala siziñ qorantañıza rızqını bu adam, bu bala menim dersime, menim sohbetime kelgeni içün Allahu Teala rızqını bere. İşte bizler bu ikâyelerden añlaymız ki, Adem oğlu, insanlar ne qadar çoq dinge sarılsalar, Qurana sarılsalar, o qadar çoq keniş, çoq güzel rızıqlar olur. İnşallah. İnşallah. Ocam, eger de rızq, bilemiz ki, rızq Allahtandır, aytqanıñız kibi, ve bizim vatandaşlarımız eger de buna inanmasalar, buna inanmasalar, olarnıñ alı nasıl olacaq, ocam? Nu, birinciden, rızq meselesi Allahtan kelgenine inanmasa, bu adam dininden çıqar. Niçün degende, çünki Allahu Teala Quran-ı Kerimde açıq olaraq ayttı, Lâ nes'elüke rizqa, nahnu nerzuquk, vel-âqibatu lit-taqva degen edi. Biz sizlerden rızq meselesini sormaymız, onı Allahu Teala bere. Daa öbür ayetlerinde çoq ayetleri bar. Ve keeyyim min dabbetin lâ tahmilu rizqaha, Allahu yerzuquha ve iyyakum dep buyura. Bu dünyada Nice ayvançıqlar, quşlar, adamlar olsun, Allahu Teala onların rızqını bere. Olar kendi rızqını taşımaylar bile. İşte Allahu Teala bey, dey, men em sizge, em de olara rızqını bergen menim. Maşallah. Lâkin vatandaşlarımız ep te ıntılmaq kerekmi, öylemi ocam, yani rızqnı qazanmaq? Eyi. Doğrumı? Eyi. Şimdi bağışlarsıñız, bizim rejissörımız haber ete bizge, bizim canlı bağımızda mühbirimiz Sabriye Alimova endi camide buluna ve o yerde, o qasabadan, yani Levadki qasabasından çıqışta bulunacaq. Keliñiz, qabul eteyik. Buyur, Sabriye. Sabriye hanım, söz saña, buyur. Selâm aleykum, sayğılı vatandaşlar! Aqşam şerifiñiz mubarek olsun! Muqaddes ayı soñuna yetmekte ve Ramadan Ramadan bayramına, Oraza bayramına endi bir afta qaldı. Biz ise, fırsatnen faydalanıp, Levadki qasabasına teşrif buyurdıq. Çünki mında böyle bir dülberden-dülber ibadethane bar. Onıñ adı Qadır camisidir. Bu ibadethane 2012 senesinden berli qapularını açtı ve mından bugün de-bugün, o vaqıttan berli, iftarlar ve ibadetler yapılmaqta. Ve şimdi bizim yanımızda Kamenka qasabanıñ sakini Server ağa bulunmaqta. Server ağa bugün iftarğa mında keldi. Server ağa, selâm aleyküm! Aleyküm selâm! Nasılsız, keyfiñiz nasıl? Allaya şükür, Allaya şükür, sağ oluñız. Bugün qısmet etse, Ramazan oğlumız niyet etti iftar vermeye bunda, Qadır camisinde. Soy-sopları, tanış-bilişleri yığıştırıp, işte, toplaştırıp iftar vermeye. Amma eñ birinciden bizim er bir işimiz duanen başlamaq kerek. Bir dua oqup, soñ devam eteyik. Euzubillahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin, Rahmanirrahim, Maliki yevmiddin, İyyake na'budu ve iyyake nesta'in, İhdina sıratal mustaqim, sıratal lezine en'amte aleyhim, Ğayril mağdubi aleyhim veleddalin. Amin. Ya Rabbim, Allah qabul etsin. Allahtan isteyim ki, şto bütün halqımız yavaş-yavaş bu din yoluna dursunlar, ana tilinen sım-sıq qonuşmaqlar nasip etsin. Ana, böyle eftarlar çoqça bersinler. Duyayım ki, sene-seneden quvetleşiy din, dindarlarımız çoqlaşıy, din taraftan işlerimiz alıp barıylar. Alla razı olsun olardan, imamlarımızdan da. İşte, bugün Alla qısmet etse, iftarğa keldik bu Qadir camisine. Maşşalla, maşşalla, Sever ağa, mümkün olsa aytıñız, mına tek mında degil de, diger Qırımnıñ qasabalarına bardıñızmı iftarlarğa? Ebet, ebet, bizim Kamenka qasabasında, Hoş Keldi qasabasında eftarlarımız çoq. Ta ale Eski Qırıma da bardıq, eftarlarğa bardıq. Davet etilen yerden qalmayıq, Alla qısmet etse. Maşşalla, maşşalla, Sever ağa, endi mümkün olsa aytıñız, mına muqaddes Ramazan ayını siz nasıl keçiresiz? Ne qadar yıl devamında orazanı tutasız siz? Aqılma yoq. Çoqtan, çoqtan, işte er yıl qartana, qarbabalarnen ösken balalarmız biz. Qartana, qarbabalar, ana-babalar orazanen keçirdiler. Ana, biz de olarnıñ nelerini, adetlerini devam eteyik. Urf-adetlerimiz var bizim, oları devam etip yaşayıq, Alla qısmet etse. Mına endi orazayı pek acayip keçireyik, daje unutuyıq endi. Çto kerek evde netmeye, nefaqa qıdırmaya. Maşallah, maşallah. Server ağa, endi mümkün olsa, bütün dindaşlarımızğa, vatandaşlarımızğa siziñ hayırlav sözleriñiz Ramadan ayınen, buyurıñız. Qırımdaki ya digerideki musulmanlarnıñ episine. İsteyim ki, tınçlıq olsun. Birinciden, tınçlıq olsun bütün musulmanlara, bu orazaları tutıp devam etsinler, birlik olsun, sağlıq olsun. Birlik olsa, onda tiriliktir. İşte, böyle. Çoq sağ olun, Server ağa, tutqan orazalarıñıznı Allah qabul etsin, Allah sizge qaviy sağlıq bersin. Çoq sağ oluñız, aqşam şerfiñiz mubarek olsun. Buyurıñ sofrağa endi. Allah razı olsun. Çoq sağ olun, sağ oluñız. Sayğılı dostlar, biz ise devam etemiz. Mına körgeniñiz kibi, mında tek büyük insanlar degil de, yaşlar da iftarlarğa qoşulmaqta. Doğru aytalar ki, bizim halqımız birliktedir. Olarnıñ quvet, birlikte bizim quvetimizdir. Dostlar, biz ise Bizim soframızğa keçemiz, çünki mında endi bizim aşçılarımız azırlıq körmekte. Körgeniñiz kibi, mında yüz, yüz ellige, 150-ge yaqın insanğa iftar, inşallah, berilecek. Biz ise şimdi bizim sofra hanemizge, iftar hanemizge yol alamız. Körgeniñiz kibi, bu böyle bir dülber, örnekli, bezet, örneklernen bezetilgen ibadethan, sofrahanedir. Şimdi ise biz Özümizniñ aşçımızğa, Zera hanımğa yaqınlaşamız. Körgeniñiz kibi, mına şimdi bizim soframızda mına böyle meyvalar, böyle bir suvlar, çeşit türlü bezetilgen böyle bir aşlar turmaqta. Biz ise böyle bir sıcaq aşlar olğan yerine ketemiz. Şimdi toqtañız, buyurıñız. Şimdi. Şimdi bir dahaçıq. Körgeniñiz kibi, mında küçük da balaçıqlar tolu azbarda. Olar da Qırımnıñ çeşit qasabalarından mında teşrif buyurdı. Şimdi, toqtañız bir dahaçıq, biz aşhanege yol alamız. Şimdi bir daha. Mana şimdi. Selâm aleyküm. Selâm aleyküm. Mına biz aşhanege yol aldıq. Körgeniñiz kibi, mında İş devam etmekte, böyle bir bizim serbest, böyle bir bizim utançaq, böyle bir qadınlarımız büyük qazanlarda aş pişirmekte ve şimdi bizim aşçımız Zera hanım bizim yanımızda bulunmaqta. Zera hanım, selâm aleyküm! Aleyküm selâm! Nasılsız? Pek güzelim, Allağa şükür. Tutqan orazalarıñıznı Allah qabul etsin. Allah razı olsun. Er kesge Allah qabul etsin tutqan orazalarını. Çoq sağ olun, Zera hanım. Şimdi ne pişiresiz? Mına büyük eki qazannı körem. Bir qazanda laqşa şorbası, ekinci qazanda dolma, biber dolması. Mümkün olsa aytıñız, mında ne qadar kilo et ketkendir bu şorba pişirmek içün? Nu, bunda dört kilo qıyma. Bunda sekiz kilo qıyma ketti dolmağa. Endi böyle bir, bu yıllıq böyle bir biberlerni işlettiñiz bu dolmağa? Taze, taze biberden, bıyıl biber, bıyıl. Ne qadar insanğa siz iftar bereceksiz bugün? Nu, 90 adamğa yaqın qısmet olsa, olacaq. Añlaşıldı. Zera hanım, endi mümkün olsa, bütün vatandaşlarımızğa, dindaşlarımızğa bu Ramazan ayınen siziñ hayırlav sözleriñiz, buyurıñız. Ürmetli halqıma mubarek Oraza ayı hayırlı olsun. Allah sağlıq versin halqımıza, tınçlıq versin, uzun hayırlı ömürler olsun. Yılna da Alla nasip etsin orazalar tutmaya, iftarlar vermeye. Vatanımız tınç olsun, bala-çağamız sağlıq-selâmetliknen olup yaşasınler, biz de körip quvanayıq. Zera hanım, çoq sağ oluñız. Allah tutqan orazalarıñıznı qabul etsin. Allah sizge qaviy sağlıq, uzaq ömürler bersin. Çoq sağ oluñız. Sayğılı dostlar, biz ise devam etemiz. Körgeniñiz kibi, mında iş qaynay. İçeride ise aqaylarğa sofralar donatıldı. A bir yerde sol tarafqa bursaq, mında qadınlar ise oturacaq. Körgeniñiz kibi, mında endi sofralar donatıldı ve mında çeşit qasabalarından insanlar teşrif buyurdı. Mına körgeniñiz kibi, bizim dülber qadınlarımız mında toplandı sofra boyunda. Mına şimdi biz soracaqmız. Selâm aleyküm! Keyfiñiz nasıl? Selâm aleyküm! Güzel, şükür, güzel. Tutqan orazalarıñız Alla qabul etsin. Alla razı olsun. Nasıl qasabadan siz teşrif buyurdıñız? Şimdi toqtañız, safirge turayım. Nasıl qasabadan mında keldiñiz? Şeerden, Simferopol, Aqmescitniñ töründen. Eskişehirden. Maşşala, maşşala. Endi mümkün olsa, bütün dindaşlarımızğa, vatandaşlarımızğa siziñ hayırlav sözleriñiz. Buyurıñız. Cümlemizge Ramazan ayı hayırlı olsun. Tutqan orazalarımız Alla qabul etsin. Er kesge sağlıq, selâmetlik qısmet etsin. Çoq sağ oluñız. Sayğılı dostlar, körgeniñiz kibi, halqımız birlik, böyle bir mabetlikte toplaşıp, böyle bir büyük iftarlarnı bermekte. Men bilesem, er bir insanğa böyle iftarlar örnek olaraq oladır. Men ise sizge tileyim qaviy sağlıq, uzaq ömürler, soy-soplarıñız dinge celp etsin ve qorantalarıñızda daima mabetlik olsun. Körüşkence! Çoq sağ ol, Sabriye, tilekleriñ içün. Maşallah deymiz bu Levatke qasabasınıñ cemaatına, olarnıñ birlik-beraberligini Yüce Rabbimiz daa çoqlaştırsın ve mına aynıñ soñuna qadar, Ramazan ayınıñ soñuna qadar iftarları yapılsın, keçirilsin ve bu iftarlar, yani bu qasabanıñ Bereketini arttırsın desek, yani güzel olur. Amin, ya Rabbim. Ürmetli vatandaşlar, biz size sizge hatırlatamız, bizim studiyamızda Qurman hafızlıq medresesiniñ talebeleri ve müdiri bulunmaqta ve bizim sıralarımızda, ürmetli vatandaşlar, yani Qurman hafızlıq medresesi, yani ilk böyle meyvalarını endi taqdim etti, yani aramızda hafız Talebe otura, ürmetli vatandaşlar, keliñiz oña söz bereyik inşallah. İsmail Baydak. İsmail ağam, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Efirimizge hoş keldiñiz. Hoş keldiñiz. Hafızlıq, nasıl olıp böyle siz bu fen, yani Qurannı ögrenmege böyle niyetiñiz peyda oldı? Nu, baştan ana-baba ayttılar, nu, medresege ket. Menim ağalarım medresege keldiler. Men kak bı añladım, mağa da o kerek. İnşallah. Yani bunı duydıñ sen, e, yüregiñden? Duydım. Maşallah. Qaç yıl devamında, belkim de qaç ay devamında sen Quran-ı Kerimni ezberlediñ? Çoq vaqıt kettimi? Çoq. Beş yıl. Beş yıl. Beş yıl. Maşallah, maşallah. Bu asıl da pek çoq degil. Çoq degil, çünki bilemiz ki, yani yaşına köre bu İsmail mektepte de oquydırsıñ ve Quran derslerden ğayrı sen başqa fenlerni de ögrenedirsiñ. Qaçıncı sınıftasıñ sen? On birinci sınıfta. Qaç yaşındasıñ? 17. 17 yaşında. Zenife hanım, mümkün olsa, keliñ şimdi oña söz bereyik, yani kel bir yahşı bir sureni oqu, mümkün olsa, bizim canlı efirimizde. Bizim seyircilerimizni şaşırtmaq kerek. Aslında, sayğılı seyircilerimiz, bu bizim ğururımızdır, kerçekten de, çünki mına bu beş yıl içerisinde İsmail Quran-ı Kerimni birinci tabağından soñuna, soñuncı tabağına qadar ezberledi. Hafız demek bu Quran-ı Kerimni ezberden bilmektir. Ve Rabbimizge çoq şükürler olsun deymiz, bugün Qırımda, ana Vatanımızda mına böyle istidatlı balaçıqlarımız endi barlar, yani Quran-ı Kerimni de ögreneler, ıntılalar, tırışalar. İnşalla ardı gür olur ve İsmail yani birinci qarılğaç, amma onıñ artından daa çoq talebelerimiz Quran-ı Kerimni ezberlerler. Şimdi ise İsmail kel saña söz bereyik, Abdulla aytqanı kibi. Ebet, çünki iftar vaqtı da kele. Evet. Kel inşallah, yani bir daqqalıq böyle mümkün olsa bir sureyi oqu. Buyur. Auzubillahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'anu huden linnas huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furqân. Femen şehide minkumuş-şehre felyasumh ve men kâne merîden ev alâ seferin feiddetun min eyyâmin uhar. Yuridullahu bikumul-yusra ve lâ yuridu bikumul-usra ve litukmilul-iddete ve litukebbirullâhe alâ mâ hedâkum ve leallekum teşkurûn. Sadaqallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Allah qabul etsin maşallah. Asılda bu nasıl sure nasıl? O Baqara suresi. Ramazan aqqında. Ramazan aqqında yani Alla Teala buyura. Ürmetli vatandaşlar, şimdi bizim ezan vaqtımız keldi, mümkün olsa keliñiz şimdi bugün canlı şekilde ezanımız yañğıracaq inşallah, oqulacaq, keliñiz ep beraberlikte muqaddes mubarek ezanımıznı diñleyik ve inşallah soñra iftar duasını ep beraberlikte yaparıq. Demek, Seytimer ağamız, buyurıñız ezannı. Allahu ekber, Allahu ekber. Allahu ekber, Allahu. Eşhedü en lâ ilâhe illallâh. Eşhedü en lâ ilâhe illallâh. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayy alas-salâh. Hayy alas-salâh. Hayy alel felâh. Hayy alel felâh. Allahu ekber Allahu ekber La ilahe illallah. Lâ ilâhe illallah, Muhammeden Resulullah, çoq sağ ol, dostum. Buyur iftar duasını, inşallah. Allahümme leke sumtu ve bike amantu ve aleyhi tevekkelna ve rizqike aftarna. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Amin. Allah qabul etsin. Allah qabul etsin. Buyurıñız, sularını içiñiz, inşallah. Ürmetli vatandaşlar, körgeniñiz kibi, Qurman hafızlıq medresesiniñ talebeleri, müdiri bizim efirimizni yaraştırdılar. Bu sene ezan, muqaddes ezanımız canlı studiyamızda yañğıradı. Ne qadar güzel, ne qadar Ve acayip böyle bir şey. talebelerimizniñ, yani körmege, eşitmege bizim içün kerçekten de büyük bir şereftir. Sayğılı seyircilerimiz, sizni de teklif etemiz, sizge, ana-babalar, evlâtlarıñıznı mına bu Medresege bermege, ögrensinler dinimizni, ögrensinler Quran-ı Kerimni ve men bilesem, Qırımnıñ kelecegi inşallah parlaq olur, daa güzel olur, çünki dinni, İslâm dininiñ qaidelerini ve Quran-ı Kerimni ögrengen, bilgen bir milletniñ kelecegi inşallah güzel olur. İnşallah. Seyit Ümer ve İsmail kedelerimiz, ağalarımız, Allah Teala sizden razı olsun, Allah Teala siziñ yollarıñıznı açıq etsin inşallah. Pek doğru yoldasıñız. Çoq Bizim sağ oluñız. yaşlarımızğa inşallah nümüne oluñız. Tamammı? Afsus ki. İldar ocam, vaqtımız kerçekten de pek az qaldı. Mümkün olsa, qısqa bir şekilde bir Hayırlav sözleri. hayırlav sözüñizni aytsañız, pek yahşı olur inşallah. Buyurıñız. Allahu Teala birinciden inşallah Bizim milletimizge hayırlı künler, çoq-çoq hayırlı künler körmege nasip eylesin. Nice Ramazan böyle mubarek künlerini, aylarını körmege nasip etsin. İnşallah, hep beraber Ramazan bayramını hep beraber körmege, nice Ramazan bayramlarını beraber qutlamağa bizlerge nasip eylesin. Amin, ya Rabbi. Amin, velhamdülillahi Rabbil alemin. Hamdülillahi Rabbil alemin. Amin. Ocam, çoq sağ Çoq oluñ. sağ Allah Teala oluñız, sizden razı sayğılı olsun. seyircilerimiz. Bugün rızq mevzusını biz açıqlamağa tolusınen yetiştiralmadıq, amma inşallah mına bu afta içerisinde biz bu mevzuğa kene de qaytacamız ve devam etecemiz, çünki daa çoq meraqlı malümatlarnı sizge bermege isteymiz. Ürmetli vatandaşlar, Alla Teala tutqan orazlarıñıznı qabul etsin inşallah. Yarınğa qadar körüşkence.